Kia ora, ko Tūria Tī taku ingoa. E tū ai tūturu ake ahau. Ko āku kōrero mō te blueprint i Ngāhina, kei te whakaae ahau ki ngā kōrero i reira, engari ko taku wawata kē, ko wōku whakaaro i tērā hui, ki a au kei te moumouhia ngā moni a te iwi e haere nei ki te, e mōhiohia nei ko te road show. He pēnā kei te nui ngā whare o TT e hokohokohia mai ana, anei e te Tūhoe Haura, pēnā ka whakatūhia, ka mahia tēnei, tēnā i te kōrero mō te whare hou e kīia nei, e hia te utu. Pēnā e nuku atu i te 5 miriona, he aha i kore e whakapauhia iti noa ake nā moni ki te whakapai haere i nā whare kua hokona mai e te Tūhoe Hauora, pēnei te mea nei e Te Puna Wai. Ko te whare kai roto nā koutou e noho ana a TT, he aha te mate o te whakapai, te moumou moni iti noa ake i te 10 miriona, 12 miriona rānei mō te hoko mai i te whare hou. Nō reira, me mutu noho aku kōrero i konei. Nōku wōku whakaaro, kei te moumou moni mō te haere ki tēnā wāhi, ki tēnā wāhi, ki tēnā rohe, ki tēnā rohe, e hia te utu o ngā moni a te iwi e pau ana i a koutou mō runga i te, i te, e mōhio nei koutou i te roadshow. Ki ahau nei, a waste of money. Spend it wisely. Our money is our money. That's the iwi's money that you're spending. Now, it's far less to renovate the house that you're in for the tribe. Don't follow other tribes' ideas. Nō reira, kia ora tātou.